l'oasis, derrière les coteaux stériles de Kobe. Comme un bloc rouge et lourd, le soleil est tombé. Un vol de vautours passe et semble le poursuivre. Le ciel terne est rayé de nuages de cuivre, et de sombres lueurs, vers l'est, traînent encore, pareil aux lambeaux de quelques robes d'or. Le rugueux nahar, jonché de pierres rousses, qui hérissent le sable ou déchirent les mousses, à travers la vapeur de ces marais malsains, ondule jusqu'au pied des versants abyssins. La nuit tombe. On entend les coucales aux cris aigres, les hyènes secouant le poil de leur dos maigre. De buisson en buisson se glissent en râlant. L'hippopotame souffle aux berges du Nil blanc et vautre, dans les joncs rigides qu'elle écrase, son ventre rose et gratte au cuirassé de vase. Autour des flaques d'eau saumâtres où les chacals, par bandes, viennent boire, en longeant les nopales, l'aigu fourmillement des stridentes bigailles s'épaissit tournoie au-dessus des broussailles. Tandis que, le désert en Nubie emporté, un vent âcre, chargé de chaude humidité, avec une rumeur vague et sinistre, agite les rudes palmiers d'Oum, où l'ibis fait son gîte. Voici ton heure, au roi du Sénat, au chef, dont le soleil endort le rugissement bref, sous la roche concave et pleine d'eau qui luise, contre l'âpre granit tes ongles durs s'aiguisent. Arquante et soupleurant, fatigué du repos, et ta crinière jaune éparse sur le dos, tu te lèves, tu viens d'un pas mélancolique, aspirer l'heure du soir sur ton seuil familique, et, le front haut, les yeux à l'horizon dormant, tu regardes l'espace et rugis sourdement. Sur la lividité du ciel, la lune froide, de la proche oasis découpe l'ombre roide, où, là d'avoir marché par les terrains bourbeux, les hommes du Darfour font halte avec leurs bœufs. Ils sont couchés là-bas auprès de la citerne, dont un rayon de lune argente l'onde terne. Les uns, ayant mangé le mil et le maïs, s'endorment en parlant du retour au pays. Ceux-ci, pleins de langueur, rêvant de grasses herbes, et le mufle enfoui dans leur fanon superbe, ruminent lentement sur leur lit de gravier. À toi la chair des bœufs ou la chair des bouviers. Le vent a consumé leur feu de ronces sèches. Ta narine s'emplit d'une odeur vive et fraîche. Ton ventre bat, la faim hérisse tes cheveux, et tu plonges dans l'ombre en quelques bonds nerveux.